Tinikuri dítak, popéké paloiké doying. Oi, okkom idun, okkom kadun kai? Babu, kangkíto kala tani ako sildung nam pira. Babu, sé tani ako sildung. Okolo? Okko? Sé kona sé okkomé kabik gorak song. Hot, édém sini nokké dukpénam kadang. Hoi, kau ase konno? Asiko. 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 Sa, sa, sé títo. Sang, ngom magar kíto. Okolokkon sabano? Sa, sa, okolano? Kodongai opu epu esu. Émpéi mumdang né pidak. Gídobo, gídobo. Sa, sa, kai, lomto. Sa, agér seng gerpak gel gípé émnana. Sa, sa, kai, lomto. Sa, gítobo. Aodé sin gípíto kumak supakpé. Okkom ukum arat gurguraila dudonam. Hei, noi ngok agér kím gerbidang neka. O, babu longom akoloi gída? Ngo longom akol gída awa. No usirém téyam ton. Bawa. Orokké awa sobo menje kírídém kangkanopé kasi mosil dulang, ngolu menot gamye. Awa. Nanga anin so ongém payé langai. Tíl arang gampé gíkílai. Émpigela podo sésin no apam nidunai. Édémí biduda. Indo, indo, ortoka, indo, ngo duném pidak. Édéka, dune kamane. Anpa mason é, tani né nga. Tanié satoi mason. Tu rígdum toké érké kai. Kai. Kai, kai. Kai, intolok. Indo érkang kilai. Érpoto. Tanié no érpotoka. Ngo ísíng ko napong kapé. Télé dek sanné ísíng duné pida. Kala kala nalangka, tabu tarumé. Indo érkang kilai. Owé, télokkan. Owé, owé, télokkan. Ai tani, tani, ai tani, télokkan. Kangkítoka. Tapi kang, eh? Télé, télé, lopto, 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 lopto. Owé, ibabo, okolana. Baccha, laga baccha! Baccha, laga baccha, tade baccha! Laga baccha! Okko? Okko? Kapikang? Babu bulu matse bitbongkang? Médír pénam kama. Kai, gímín toko. Kapénam kama, kabiyo. Nom ngoluk kolo kangkano. Ngoluk kolo ayo dubo ede nom. Nom médír yoka. Nom médír pénam kama. Min ambulance lok taniyém gíbotok kusong. Sawa, tobo tam rinne nikka opena, aida gíbat ka mala. Ísíng jongkane jotuma. O, ísíng jongka. Are, supak ko gílen marda je. Ola sobo kíríngél nesin noma pai duyen. Ao bí silokoloko sobo kanggam mabo. Lu sabu kanggam yepe. Ai saba, sob gípatoku. Sob gípato. Kapikan yaya? Nok amin okkan? Gamé émtak yaya. Alo kunti olok sobo kíríng rinenam nikta. Odok kapin doyépé. Sa, gíkabo. Ya, ya. Ai no ami gomangém kapil kalama? Hei, agom diya no. Ager ger ma apin dopa done. Ai no na. Hei, agom diya no. Ager ger ma tani apin dopa done. Ager ger ma hodu moyek dei. Hut, undu diya. Ai, gulu. Sobi baiya ngo jonga. Gírkang oya jonga larango. Gírkang. Baiya émpéi kinda obu no ngo sangan némna kalamamna. Émpidaggom ngo ayarang malang. So ngo jonga bomsu. Aidak, ngo ruyi du. Sa. Ansingé ajona. Ansi daku mursai padak bora konang taniyé. Édína ajona. Hei! Heh! Gílat dunggun gílat kumane! Aropé? Gílat kuman! Hei! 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 Ei, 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 ei. Panoi. Ei. Ei, anying kaman kídínga, okkom no somana dung? Dégém ngo mapí sugol dung, nolu hon somana dunai. Nolu anying dune kamane. Kapila soman tagla du? Nosin kapila sobo kírmé gollata? Anying kaman kísa. Nomna gatoku, kumal dég agér du. Gelang dulu dai. Oi, élém katopen. Ai, amme kapé kamalékto? Kapika no, simsir dugar dugar irak je. Gerkang amme kapéké. Ngok méyanama, ngok mébomsunama. Sé Modi so no ngokké ménamé. Kindakbon. Yakami. Isora asila onamai. Gang, kapila no élé pongképsa ator atorong tedla du? Télé Adi ékonéla ngoluk ukumai. Kapé daksong. Télé Adi tém kangmíloi ngok o babumé aipé mépadak. Gínagum dém métobong. Édém métíl dumílo okai payelang. Okkomsin pamanggom. Agom ako aipé mémodak. Oko agomén? Ngo supak siné kinna tomang. O babu bí sikane turkane. Asi dotu. Ma, édémpé luyo. Ngok o babumé édílosin sikang émna méma. Édémpé méla dutumílo iyelang. Turra dumílo émpé lékomam loko ruksuruyeku. Télé runé píné dumalang. O. Okolok biyen no? Kindagai boda, ísíng na kapana maluktang na. Kapikan, silo nok mébomsuna ajon gíbun mane. O, oko agomém kindagai boda, gongmongai toma. Gongmo tomane, ne, gongmongai tomane. Ma, édémpé ma. Émdaggom nok oko agomém. Édémpé no ludone, okoi daggom bí ngok anné. Sa ngo gípopé, gílat dokku dodo mehnot péké. No toyal dulangka. Aye. Panoi. Ruido nalang de. Gam? Sa, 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 tuku. Kabek dune kabek mane no? Agom dém ngo mémíla dung. No aomé tatkítoka. Aomé tolum mílo, sadan bulu kolopé ngo doying ko bulukké. Panoi bí sin mímbír bírkabo. Insan kokang. Oi nikon mabor dupang mílo, ngolu anyi supai. Aomé agom dém tatbit tasaga. Sé, kadana. Kadana, ngok ao sétu yamné ladikabo. Ngok asang anpol dudo som, ngo yamné sém labit bipé émna médung. Nok ommé sin mímbír bírkabong. Kadana, édína. Ngolu mitpannai dungakuboi. Ma Kadana, kopé kédé kokang agomé. Omé ké sin agom ko kadak. Ei, no asop duto. Omé koko agomé kama, ngoluk doying ongé. Ei, no asop duto. Omma, no lukuka. Babu, ngo supak bí amin gípoma. Odokké bíkképé sin gígéma. No kom dung? Ei, no asop duto. Kadana, nolu ményí poyo. Omé bí supak gíponggéma émda. Omé ké asin dé sékoi duji, édém sin ngo kinponggéma. Bulu mépola dumílo aida. Sa nolu gípola dak. Sa mílo ngolu gípongkupébo. Kéran kéran nanga ményí poyo, ajok méngka poyenna. Nolu okko bím pangkorkam, nolu kapíyén itok? Mitur bimang émda kapíyén, no aglíng sapo. Bulu pangkorgela supak ngom bikumam to aimaida. Ngo panai mé paparuyé. Aiyépé, ngo kekon doltong miyum ako tatbikupé. Ma, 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 ma. Ngo panai mé asin sé mélíksukabo, ngo panai mé paparuyé. Supak no kapíyébon, buludoi bikumang émdak. Ngo okkom ilayen bulum? Ngo kinma dém bulum. Kapama mílo ngo inum agereng biyé dai. Ai, mémasang mam no sémpé dudé. Ao dém luyum lupé papna mémané. Okkom na luyumyén? Bottékabo ngolu agom tattokumabo. Pésopai méda. Édémpé lul duto maidoné. Okko germana ma germílo yampo ngolung anyi supai. Ngo da lulamang dé. Nané, jabor tiduné. Tudung da. Ya, jabor tilai duji kam nana. Oi, Kamala. Kok gípong kuka? Kapikan kaka? Ini kok ko bol ko lala mada. Supak kapiya? Kapiyabo? Supak panai mé solam lapanam. Supak oi ni tokum kabu maida. Hai, kibiya. Hei kaku, napparo topana matam sokai bulen toku magin sama dudone. Jongai dé, no okkomin mépanam kama. Ngo dumala. Panoi bí gígem émdaggom, yeranna soluk biyeng. Supak gígekuma émtom aima eda. Yampo longépé, Adi to usuna ko usa sogom na muren ni bito. Ya, ngo gípong kupé. Aiye nara. No idém kidém sumula ida. Hei, nolu appíngé tatto. Panoi mé soye. Nolu appíngé lenna dula. Aida, bemílo agom sé kabumaye. Kamang o. Hei, no ngokképé gímapo onyil lugiyé? Gímíto, hai gímíto. Hei, no kapídun? Malik té. Hai, Malik té gímíto. Agom liyo. Hai, gímíto hoba. Malik té émdu. Hai. Tatkin mane Malik té émdu. No ngokképé gíma lenkan. Gímíto. Agom liyo. Gam! Gam! Panoi mé agampé sobomna gídakku. Nomna gípongka. Gímíto, kai, gímíto. Malik to. Ito, kai, agom liyo. Malik to émdu. Ngok ajjouko ménamé, no pakola lébinamé. Hai, gímíto, agom liyo. Malik to émdu. Hai, agom liyo. Agom liyo. Gímíto. Malik to. Panoi mé Malik to. Gam? Ai, ai! Gam? No okkom kaldu? Ei! No sobula aminjo! Ei, okkom kaldu, pakta! Semka? Nyantaram, suko! Ai! Ai! Gam! Supak kapíyén? Agom sém babu bí kai bí kinmílo aglíng saipé. Nom abíng bí ayadang malang. Bím lubisumílo aiyo baji. Kai bí ayalai kapíyén? Arodém lubisulai kapíyén? Ngonyi kaipé ménam sém bí dolosin méin sumai. Émmílo supak ngo kapíyén? Ngokké tu sékosin kamam na no kindagai. Nolu ukum do dunggel ngo sísané. Sék ngok agom tatkai. Édém bulum kinmang ngo. Nom ngo édílosin mikpanna dulamai. Nom ngo airo baiba mada. Ngo mokolai motop gípak bote. Aiyé. Motopé gílap. Kekonké síling olop. Asin asin ongki. Runamé kumtum sugela. Midang dalapé. Adi kekon olo. Ngonyong dulapé. Ronggam pasampé. Aiyé, supak no gípong kangkubo. Sa aiyé. Ei, dupoto, ngo dosa biye malang. Ajon, attar ni kapé, gasum sumdan ngil bomtak je. Ma, édémpé ma. Sé attar sém bomnin namai je, gambílang ngo sílung, kekon sílung olop gíkoi. Sé attar sém no bomnin bilang. Ngo olo toyar duye. No kapé ukum olokké gílenyé? Érang tani mémoma dopé, morong gída gamgela, asop gílenyé. Aiyé Ajon, no posodak mílo, ngo yumrang oloi mépakpé. Ma Ajona, posoma, no mamil gímogela ngo gílíng map duye. No supak gípong kangkuo, ngo kapé idaggom bomnen biye. Sa aiyé, ngo gípong kupé. Aya uwa. Simsiro gambí sobodém aiyom mosudula. Bí so agerro méngajinga manémpi. Mosudopé katagai babu. Kolok gídang omma? Okolopé sin gíma. Okolopé gídaggom nom okkom iné? Awa apin dotobon. Yuptaku. Baba, dotobo. No sin okkom idu no tejera. Asu putaku. O nani. Nané. O nané. O nani. Nané. Kapikan, sékon? O na, na. No agom sém ayo kinduna. Gambílang Pano ibí silo olo yumrang arang olo tuggo sunam doyingém lula dungai, ngo asopé gíalamin tatkang. Agom kídísém no ayo kindulang. Ngolusin kinnigai mayai. Silo kabéng mamílo. Mau, baimong ngo édémpé gímolama. Baimong ngo gíríksu poyeku. No gím lagimang, no gím lagima, no gím lagima émdumalang, tatmané. Sa, sa, no sin lomna gímíngka. Sa, aiye nana. Panoi. Édík gíyébon. Kaisim sowai dulaboi. Aiye. Émpi gíyéla. Gam. Gam. Alam kangkuto. Gam, alam kangkuto. Sé ukum kamani kisan katak pakel sobom nangkuboi. Ai, tu botok. Bím ngo supak langkumabong. Bím ngo kam kumabong lenkan. Eh? Ngo amik larung nangam langkumabong. Éné Panoi mé nolu soman nata. Éli gír kal duyépé soman ta nolu. Agam. Nolu mokel idang mílo, ngom mokel. Panoi mé okum siniyo. Mama, ngo tanma. No ngom kamoton. Supak no kapto. Hei, okum kalu, pakta. Éli gír pakta. Hei. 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 Hei, rinto. Hei. Ara maju rinto. Rinto. Hei. Rinto. Bingkong menam tu langkah kudu. Hei. Hei, pakta. Agom, ngom okum ite. Panoi mé balíkte. Hei, no padang man bayo. Hei, ala. Gam. Hei, no kalu to. No kalu to. Hei. Hei. Agom. No musila. Hei. Ngom bai kumdu. Ngom kapai ite. Panoi mé balíkte bi kumala. Hei, kato, kato, hei. Kato, hei. Panoi! Panoi! Hei, kato. Hei, okolom yenggol. Agam! Hei! Tongto! Alam sakapta! Sampai siyébo! Kai, lomto! Panoi. Hei, Panoi! Hei, Panoi! Panoi, no ngom ményiyo. Dei. No ngom ményiyo, Panoi. No ngom ményiyo. Ei, Panoi, ei Panoi, Panoi, ei, ei Panoi, ei, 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 ei Panoi, Panoi, ei, ei, Panoi, ei. Séko? Hei, okolo bara betuk lagrakku? Kadén yakani bísin méyum dungai. Bísin mépak panamé. Bí méyum dukkusukang. Ngolu gípí mayamílo, sima sém sin pangkumayapé. Yakami bí méyum ké gangai kumang. Bímsin anpopé mopé lagimang. Ambíré, kabiyébong, kabiyébong. Kabilan okolok payékubong. Bím édémpé irutakbong. Sa, magbodé dolung raijém gokkumamsula gerpénam ager kídídém gerbomtobong. Sémpé létomílo aiyélang. Sa, ko kídínga, sémpé kala duyén. Odokké magbodé sinédé sikangaibong. Mélato kokoi payébong. Gerpénam ager kídídém gerbomto. Sémpé tedla dumílo aiyéla. Sa, magbodé édém bulum méla dula, oku kuhin pama. Ménggoyébo, ménggoyébo. Sa, sa. Sé ngoluk agom kídí sé kinmílo, dolung ngolum takpagyé. Odokké bélé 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 Panoi Kajon, Maur bang kaman abé. Kapé lubipé émna ngolum golung kaman. Thuka. Kapin supak kuma? Kapiyé bon supak. Ngolu tu ager dém gertoibong. Supak dupang nare ngonyanyé mupayé. Okkom ludun no, ngo tatkima piduda. Supak gumsin moki payé. Kuda. Hei, osang dino. Sim yumdangai do, bík yubdoro bím romtera na rompak payé. Odokké supak no kang, alam bík pota, ngok tam bilang. Ajota, ngok gasum dém supakpé bombito maje. Owa ajona mitpan suluk lalu. Nom ngo aipé manyil dung. Hei migom, som kukuto. Hei. Hei, nok yakami bí moruduko, ané ruyolo patéro saki bomna gída. Hei, nokkom. Hei, ngo mupuluma, kumito ngo dilo. Kayam mane. Ngo mumpa ludung émna médangmíl no agé kasuta. Odokké do:lu réngama, bolo agomém tatla, ngo moruda émna, al do:lu ngolukké ngom ménpakbo. Dupoto. Sa, supak lutobong. Kapípé émna médung? Kama, réngama silo appíngéi kasutobo da. Sé yapí bí atar ataropé ané ruyingol saki bomna gínam dém, bí morumapé atéro saki bomna okkom ikap gíyé nolo? Dupoto. No sin ngok omé komang. No okko pímala dém polo igongkan? Ma ngo. Ai, Dupoto. Ngom no appíng réngamé kasuna dong agér gernamém. Ai, Dupoto. Ai, nok agér gernam dé aroi. Ma ngo batta. Hei, ngo no no émna lugoyo. Méyumké gínam dé aroi. Édémong luto. Arro émpigela ngo. Agom leno. Nolang gambí. Ngo ngommém dotak. Réngama. Bímsin moke panama. Dupoto, Dupoto. Ai ko nenga. Nok saumanam dé arro boi. Ai. Arro kama. Sampila agom lumabu. Morunam agér sé ainé agér ma. Supak kapímílo aiyén réngama? Kapípé namon? Sém pailík panama. Sémpin morum taniyém réngama la dumo panama. Okkom né réngama? Arro, arro, réngama. Pailík panama. Dumo lagima. Rompok lai. Mane rompok lai. Sémpin taniyém lagima. Kama. Ngo aipé médung. Ngok omangé lotu yarip singapkang. Mésa sayém ngosin pasol luda. Do:lu sok taniyé singapdung. Bím mokemapé oinu lambéko makítoka émna gamnom lupa lukdung. Dupoto! Molungké agom lunam dém tatto. Nolu bím mokegela mépol dulayéné. Émpila bím do:lu sokém ménpakto. Réngama, nolu édémpé ipoyo. Nom runé píné bí édémpé rutangém namé sugela do:lu sokké gípakkan. Nolu édémpé ipoyo. Ngok agom kídísém tatpoto. Nok agom okkoi tatpanang kama? Ai, sokap tok. Ai, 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 Édé agom kídídém Panoi bí mémét latomang. Ngosin mani boluto. Dolung tani appídém akkakko mokétoka émna. Aiye yayo, édém bulum mépoto. Élé yumrang olokké ménammé kapé lain paikuji édémpé mépai. Oi aya, Panoi mé nolu Silung olokké mélen pai. Odok légapé gam mapo. Oi Tato. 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 Oi Tato. O gam. Tato, no Panoi mépatok mane? Nolu sékon? Gíduto, gíto. Susamuto. Ai, ai, arema, arema, sob gíto, sob gíto. Sém minto, sém minto, sém. Sémma, sémma, sémma. Sob gíto, sob gíto, sob gíto. Ara to, tagi boy. Okkon tata dé? Sém Muntu. Sém Muntu. Muntu. Sém dung Panoi bí. Sém dung. Muntu. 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 Ai, ai, lomna Muntu, lomto. Ai, bete kamabo. Lomto, lomna Muntu. Ai, lomna Muntu. Ai, lomto. Ai, ai, ai! Lomna Muntu! Lomto! Lomna Muntu! Lomto! Ai! Munta! Longna Munta! Tato. Tato. Nolu sokké gíkangkubo. Gambíké agomém mésuto. Panoiké agomém ajjouko sina méngkal katoma. Gambí réngam taimém méla, Panoiké aro ayangém alak yíktík. Gamké ajjo:né mémorki, sé píané mopí sokké, Panoi bí lotupé moté bíkkang. Réngama nolu katoi gopéda, Panoiké okoi mura dunga.